La avena con bayas es un desayuno o refrigerio que parece simple, pero realmente es una combinación poderosa para mantener una buena salud, sobre todo para las personas con diabetes. La avena es famosa por su bajo índice glucémico, lo que significa que no provoca picos repentinos en los niveles de azúcar en la sangre, sino que los mantiene estables durante más tiempo. Por otro lado, las bayas como los arándanos, fresas o frambuesas, aportan una explosión de sabor natural, sin añadir azúcares dañinos. Estas frutas también están llenas de fibra, antioxidantes, vitaminas y minerales que ayudan a combatir el estrés oxidativo y reducen la inflamación. Dos factores que afectan a las personas con diabetes.